I said probably a first, yes, for the deck, is there? We're now absolute juice in it. That don't look right. That's bubbles, innit? I don't even like bubbles that much. Calimera a croeso I Codi'r Bar, yr unig after party dyn ni angen I trafod pob peth Bar Hansh. A heddiw mae gennau dau bloody icon o Hansh. Dau duet, mae pawb yn nabod, ac I fod yn onest, dwi'n surprised da nhw ddim even ar y bloody cyfres. Mae gennym ni Dom a Lloyd. Sut dechrau ydy, boys? Good. Good deal, teimlo'n really that excited. Mae'r sioe yn edrych yn really that. How come dechrau ar y cyfres then? Dwi'n surprised dechrau ddim. I think o'n I wedi mynd I Zante pan o'n I 18 and that was enough for me to realise. Oh, okay. I'm never going back. Oedd e fel proper lad sgrip bach yn creu. Ti'n meddwl be, o'n i'n meddwl o'n i'n lad. Pan o'n I wedi mynd, o'n i'n meddwl, oedd e hilarious. Y beth o'n I wedi we bought the stuff we bought, we thought we were going in players. Yeah, it was in between us. It was embarrassing. Dwi'n gael hangover am te. Oh, yeah. Nah, I can't do it. Ond wedi deud hynny, dwi'n gwybod os ydych chi'n gallu gweld, ond mae gennau bar fe hun. So, dechrau awydd drink? Ti'n gwybod beth? Fi'n gweld mojito bach fyna gyda enw fi arno fo. Mojito, oce. Hwn? Yeah. Diolch. Oh, Sgennau'n profiadau, so os dwi'n... Oce, not too bad. First class service. Be ti isio? Na fo'n good boy, na cael slur. Slur? Yeah, please. O, dwi'n lyfio slur, mae'n mynd Nadolig. Yeah, Nadolig. Mae'r gair Tumblr yn mynd I fi o'r, Miranda ar y BBC iPlayer. Miranda, yeah. Mae'r ffordd mae'n deud, dwi'n gwybod pawb, dwi'n siŵr meddwl am Miranda. Eich da, boi. Eich da. Diolch yn fawr I ti. Mae'n iawn, neu fel maen nhw'n deud ar y sioe, Yamas. Yamas? Ie, so beth ydych chi'n feddwl am y cyfres o ffadden, fel gyd o'ch drama, beth ydych chi'n licio fo? Mae fe'n breath of fresh air. Lot o laughs, o'n i'n really joio. Fi'n caru'r pobl sydd ar y sioe. Mae'n good, mae'n dramatic. Fi'n hoffi'r cliffhangers hefyd, fi'n caru cliffhanger. A mae'r sioe yma efo cliffhangers. Mae gen nhw just gymaint o mix dda o bobl, dyna pan mae'n meddwl fel, mae just yn chaotic a dwi'n lyfio fo. Ond sôn am cliffhanger, so episode diwedd ar ni gorffen efo cliffhanger. O'n i'n gwybod pwy ddiawl ddim wedi cael y sac, am ryw reswm, mae Ameer yn teimlo'n lyflu, a diolch yn actually sacio neb. O'ch chi'n surprised by hynny? O'n i'n surprised. O'n i'n meddwl o'n i'n mynd I fod sacin, ond mae eisiau rhoi pobl siawns arall. Oherwydd mae pawb wedi fod yn gweithio yn y bar, so fair enough. Yeah. Wel, o'n i'n disgwyl pob raglen arall, mae rhywun wedi fynd I fe. Felly, o'n i'n disgwyl yn amlwg, ond... mae'n gadw fe'n diddorol I fe. Wel, dwi'n teimlo fel digon teg, achos be ar y Ameer ddweud fel, maen nhw wedi cael noson rili dda, so mae'n dim ond yn teg, so dwi'n teimlo fel fair enough yn de. Ond at the end of the day, sy'n ni'n mynd I gweld rwy'n mynd adre chwaith? Na, fi'n offi gweld pobl mynd. I love the drama. I love it. Yn union. Yn gweddill y pennod wedyn, da ni'n gweld bod mae'n bach o goat milking yn mynd on. A mae'n basically edrych fel bod Angharad yn wancio off gafr. Be o'ch chi'n feddwl am hynny? I said probably a first, yes, for the deck, ife? Oh, yeah, for sure. Na, ddim doniol. Wedi meddwl o, beth fi'n dweud, like, look at the size of his balls or something. Yeah, look at his ball sack. It's huge. 2 dicks. Two willies. Oedd hynny wedi. Ie, oedd hynny'n diddorol. Ond, oedd e'n weird. O ti'n arfer mynd I ffarm yn... Ie, o'n i byth I neud. St Fagans. O'n i ddim yn neud hwnna, ddo. Na? Na. O'n i ddim. I wasn't getting that close to him. O'n i'n meddwl sef Bar Hansh yn gallu bod mwy chaotic. Ond y ffact bod dwi'n meddwl sy'n mor ffynnu amdano fo ydi, o pawb di dresio fyny i'r Mines, meddwl nhw'n mynd I gael fel amazing pool party neu fel mynd ar y beach neu rhywbeth, a wedyn gyd nhw'n neud ydi basically wancio fucking gafro. So, be bys fel reactions chi os dyna be ar chi cael ei fewn I, ac pryd o'ch chi'n expectio fo? But hey, you gotta do what you gotta do. Mae'r sioe'n llawn surprises, so o'n i'n gwybod o'na mynd I fod bach o twist. Ond bydda I love getting my hands dirty. Yeah. I fi, bys ni'n fatha... I don't know, bys ni ddim yn disgo hwnna o gwbl. Na. O gwbl. Yn enwedig, fi ddim eisiau mynd mewn I gormod o... Na, mynd mewn I manylder. Ni eisiau gwybod. Ond o'n nhw'n edrych yn weird. Oedd others yn edrych yn weird. O'n nhw'n edrych fel others. They were full of milk. Na. Nhw ddim yn edrych fel... Nutrients. Rai byw. Nhw ddim yn edrych fel rai byw. Fi heb gweld... Ie, maen nhw ddim yn edrych fel rai byw. Obviously, mae Nel yn vet, ond dwi'n teimlo fel oedd wedi gallu probably neud bach gwell yn y challenge. Ie, os mae'n vet, o'n i'n meddwl bydd hi'n neud yn gwell. Well, come on, fel siarad am... O Shea di neud yn gwell. Pa mor aml mae vet yn cael fel... Ie, maen nhw fod safio. Ie, maen nhw yn safio a ni fel, maen nhw ddim just toio. Ond gyda hynny, with that being said, mae Shea yn vegan, a chwarae teg iddo fo, oedd o'n fel, dim ond arfer neud o gyd mewn 30 eiliad. Ie, oedd wedi neud e. So, what kind of... Oedd rhan I fel yn teimlo'n saff gyda vegan oedd e. Ie, oedd e'n gwybod oedd e ddim mynd I bwyta fe, so oedd e fel, I'll let loose for you.
Dwi'n mynd i cynnig o anyway, ond os ydy'n vegan, sef o just, dwi'n teimlo dros shape. Blodyn bach. Ac so wedyn, nesaf mae Brandon yn neud y mewn 40 eilad, mae Tam, oedd hi'n not having any of it, was she to be fair? Oedd hi gyda, beth yda, Gwynedd hi? Yeah, na man, bydd y gafr heb, I wouldn't appreciate it. O, ie, sy'n ei bach o fel yn brifo'r gafr. Yn ola, obviously, ydy Angharad, ac mae Angharad yn surprise fi bob un Pennod, achos oedd hi just fel getting stuck into it. Yeah, she's a good laugh. Yeah, achos hefo hi, mae fel, y whole persona hi ydi fel bod fel babi Cymraeg. So, o'n i'n really surprised. Mae o Abertawe, efe? Yeah, Abertawe, they know how to party, they know how to have a good time. God, fair play I hi, achos oedd hi just yn ymwprofiad, ac ar ei just, after ar ôl gyd y hynna, ar ei dal ddim ennill, ac ar ei, obviously, Shea ennill, y vegan, I know. O pawb, gyda wedi wneud ar ôl 30 eilad. So, chwarae teg I Shea. Yeah, round of applause. Dafer techneg. Yeah, literally. Yeah, Zante, he knows what he's doing down there. So, o'n mynd I godro yn set-up perffaith i'r theme o'r parti nesaf, which, wrth gwrs, ydi ffermio. Ac, inspired gen y criw, dwi gyda actual game o Guess the Butthole. Dech chi ewyll chwarae? O, fi barod I chwarae. Fi barod I chwarae. Ti'n mor excited? You just like food. It's bummels, isn't it? Digon dig. I don't even like bummels. I just thought... Yeah, I know what. Reit, oce. Pwy sy'n eisiau mynd yn gynta? No. Rai fynd. Go on, then. Oce. Ti'n barod? Yeah. Dyma ni. Ooh. Yeah, have a good look. What's going on here? That don't look right. Be di hwnna? Mae hwnna'n actually uncomfortable. Unrhyw guess? Is ti ar goll mewn y bymol yna? Sheep. Na. Oh, Na. Cathil. Na. Ydy fi'n cael gol Ie, na? gei di trio. Falle rhyw fath o... Just meddwl nôl at yr episode, dyna di clip. Ie, gafr yw hwnna. Ie, gafr dio. Ie. Oh, yeah, I don't like that. Oce. Ti'n ma beth, na i fynd nôl at y tŷ te. Okay, cool. Dia. Bloody hell, sut ti'n gesio na mor quick? So fi di ennill hwnna, then? Oce. Hwn ydy'r un ola. Dwi eisiau buzzing sound. Byddi buzzing sound ti? Me. Oh, cuckoo! Reit, yr un ola ydy hyn. Cuckoo! Camel. Da iawn! Oh my gosh, hwnna'n weird. Da iawn. Ti wedi ennill y game o Guess the Butthole. So, digon teg, was ti reit excited, actually. I'm actually ashamed. Fi'n actually ashamed of hi fyna. I'm gwybod yna, ond... Dom, ti'n clearly abod dy bumhole. Ma fe. Da iawn. Notorious. I wouldn't say it like that, ond... So, da ni'n symud ymlaen at y parti, at y noson, ac obviously, y digwyddiad yma, ac y thema ydy ffermio. Reit, so, dwi'n teimlo fel ar y noson yma mynd yn rili dda, ond, diolch yn noson yn Bar Hansh heb bach o drama. So, mae Shea yn ofnadwy o paranoid, especially gyda pob peth Angharad, ar ôl I hi kind of just ei bod mae'n mynd I neud rhywbeth I gallu ennill. Be ti'n fel y hyn? Ti'n meddwl bod Shea'n bach yn overreactive? Oedd e'n, fi'n meddwl mae'n dechrau sylweddoli crunch time, efe? A mae'n dechrau trio chwarae pobl fi'n meddwl, a nath o just backfire o gyda pawb yn dechrau siarad rhwng ddo gilydd wedyn. Yeah. Oedd e'n pwynus I wylio fy Ti angen fod yn really, fel saff os chi'n chwarae game fel hyn. You've got to be very safe and you've got to be very calculated. A sa'n meddwl oedd wedi chwarae fe'n gywir. Achos oedd e'n siarad I ffrindiau. Oedd e'n tynnu... Yeah, exactly. Oedd maen nhw'n ffrindiau, so maen nhw'n mynd I siarad. Tynnu Brandon am chat. A yr un pryd wneud y thing na I Tam, oedd hi'n fuming. So mae Tam mynd I pleidleisio am fe, fi'n meddwl, oherwydd hwnna. Wedyn tynnu Brandon am chat yn sôn am Angharad, fel as if mae Brandon ddim wedi dweud I Angharad. Yeah. Like, of course... Ie, ond be oedd yn neud I chwerthu no, pryd ar fel fynd I ddweud I Brandon, oedd e fel yn proper active fel, o, dwi'n trwbl yn ffrindiau ti, dwi'n trwbl yn ffrindiau ti. Ac o Brandon fel, yeah, dwi'n really give a shit. Yeah. Dwi'n meddwl mae Brandon just am good time, to be honest. So... Oedd e'n panic mode. A dyna beth ti'n neud pan ti'n panic mode. You start panicking, trying to start putting your eggs all into one basket. A mae di, fi'n meddwl, falle, sa'n siŵr, I think he could beat net. Just poeni am dy hun. Cos ti'n rili bell o'r ffeinal, just poeni am dy hun, a wedyn dylai ti fod yn iawn. Ond, da ni obviously yn gweld fyd bod yn bach o pre-drinks games, a mae Angharad a Brandon yn downio paints. Ac o'n nhw... Oedd hwnna'n dire. Shocking. Terrible. Absolutely shocking. Come on, Brandon. Look out. Come on, Brandon. It's freezing, babe. Guys, minute awful. Fel wedys I, pam nes I weld Nel yn neud e mewn fel Pennod 2 neu 3,
o'n i mor impressed. Literally. I cymharu hwnna gyda Angharad a Brandon, oedd e'n siomedig. Ie, oedd hwnna'n siomedig, ond fi methu, ti di gweld fi'n trio down y pint, mae ddim yn, it doesn't turn up back. O'n nhw'n cymryd sip, a wedyn oedd Angharad just yn spuw. O, ie. Oedd o'n just yn absolute fucking scene, oedd o'n disgusting. O'n i'n meddwl oedd Angharad yn mynd i wneud dda, oedd hi fel, yeah, let's go. And then, boom. Syniad ti oedd e? Ie, oedd yn syniad hi, and then... Ie, oedd hi siarad big game, a wedyn ar nhw dau, just bloody flopio'n diwedd. Ond dyna pam ni'n hoffi Angharad, o, oherwydd she's up for anything. Ie, literally, dyna pam favourite fi hyd i hi. Ag nôl, dwi'n teimlo fel bod episode yma'n just o hyd nôl at y bumholes, ond mae Shay yn gael spanking gan pawb. Be o'ch chi'n feddwl am hynna? Fi'n meddwl oedd pawb just eisiau cael, like, they had some bad feelings that they wanted to get out there, and they thought, yr unig ffordd ni'n gallu neud yw to give them a good spanking. Ond oedd yn edrych fel o Shane kind of fel, enjoy efo. Ie, low-key. Ond i bach fel, alright. Na, oedd e'n good forfeit. Oedd e'n good forfeit. Oedd pobl yn proper spank o fe hefyd, ond oedd ddim yn joke. Oedd e just yn boys off y street oedd? Wel, oedd un gynta yn rhywun, just straight up, bam. Stinging in the morning. Dwi'n ddim yn dalt fel pam sef o'n fodlon gadael hynny ddigwydd iddo fo. Ond na, ond ti'n gwybod be mae'n trio neud? Be? Mae'n trio ennill pobl nôl, so he's up for anything nawr. Mae'n trio ennill pobl nôl a mae fel, OK, os fi'n neud hwn falle bydd pobl fel, OK, he's alright, he's up for anything. Just yn symud ymlaen, maen nhw'n codi fyny, maen nhw'n mynd i'r bar a di Ameer ddim yna. Be dialw ddim yn chwydroi pennau chi, achos o'n i'n dialw confused. Wel, ti'n gwybod be? Ti'n gweld ar raglenni fel hyn wastad, neu be? Mae'n dod i'r diwedd nawr, lot o twists. So, o'n i ddim yn gwybod beth i ddisgwyl. A wedyn wrth gwrs, o'n i'n mynd i'r cwch a wedyn oedd twist arall. Ond dyna beth sy'n neud. Dyna beth sy'n neud y sioe. Fi'n caru'r cliffhangers y twist, so mae'n neud y sioe. Cos fi methu aros nawr tan y pennod nesa. I'm waiting. Yeah, exactly. Achos at the end of the day, reality TV dio. Dwi'n reality TV heb ryw fath o twist. No, na. So, obviously, does e ddim byd yn y bar. A wedyn, mae'n just nothing bach i ddeud i pawb i fynd i'r porthladd. Ac obviously, fel dechrau newydd ddeud, maen nhw ar y yacht. Ac obviously, di Ameer methu cadw ddim byd mynd yn smooth sailing. No, na. Dwi'n mynd yn meddwl y pun. No, so byddai'n damwain. Thank you, diolch am yr amser heddiw. Ond obviously, mae'n really hard. Dwi'n teimlo fel bod hwnna'n really harsh. Ond da ni'n ffeindio allan bod cyn mae pawb yn mynd ar y yacht, bod da ni'n ffeindio allan bod di pawb ddim yn actually mynd ar y yacht, a mae'n sacking. So, just am canio recap, gwyd i gael quick look, just i gweld ar sut ar y pob peth fydd lawr. Chi'n heiddi trip o gwmpas Zante ar y yacht yma. Ond, mae yna bach o broblem. Obviously, the Mae'r methu just rhoi cheats bach neis yn e, of course. Mae'r captain dim ond wedi rhoi 4 gwydr champagne i fi. This is fucking horrible. A mae 5 o chi. Oh no! Pam dyw dim byd byth yn straightforward, Mae un o chi yn cael y sac cyn gadael y doc. So, ar ôl gweld y clip na te, dwi'n jyst yn teimlo fel bod o mor savage. Dwi'n teimlo fel bod Ameer mor gas. Ddim dim ond yn sacio nhw ar y spot pryd nhw'n disgwyl o, ond at least let them go on the bloody yacht first. Be ydych chi fel o hynna? Ni'n nabod Ameer, mae fe'n bwy gas. Yeah, he's got it in him. Yndi? He's got it in him. Ie. Ni caru Ameer, ond mae'n neud, granda, mae'n adwy'r sioe. Fi'n meddwl mae'n adwy'r sioe. Fi'n really teimlo nhw, though. Fi yn, oherwydd mae hwnna'n edrych fel, that looks like a vibe, ar y cwch. O'n i jyst yn meddwl pam nes i gweld o. Mae'r pobl yna wedi bod yna o'r dechrau rhan fwyaf o'n nhw. Invested. A wedyn, i roi'r twist yna ar ôl adeiladu'r yacht. Cael y person ar y yacht. A wedyn, mae un o'n nhw sy'n... Oh, na, mae'n, yeah. A mae'n treat, it's a treat, a proper treat hefyd. Mae'n fod yn gweithio'n galed, neud y sialenjau i gyd. A nawr, he has to drop that bombshell. Ond, man, fel ni wedi gweud, it's good TV. Yeah, took the words right among literally fel, dwi'n teimlo stori am pwy bynnag sy'n mynd i fynd adre, ond fel viewer, dwi'n absolutely Good. Pwy ddal dechrau feddwl sy'n mynd i fynd? Shay. Mae ddim yn personol, ond fi'n meddwl ar ôl gweld y pennod diwetha a'r enemies mae wedi creu. Yeah, fallout o'r whole stir in the pot, fi'n meddwl, mae'r spanking heb safio fe. Ond y peth yw, so really ots beth yw'r votes. Hyd yn oed os mae pawb ar y cwch yn dweud Shay,
Ameer sy'n cael dweud ar diwedd y dydd, felly mae'n dibynnu ar pwy sy'n gweithio gorau. Mae Shea yn gweithio'n dda. Mae fe yn, actually. Mae'n gweithio'n dda. Mae hwnna'n newid popeth, actually, i fi. So'n siŵr. Mae gyd lawr i Ameer. I don't know, mae'n interested. Fi'n interested i gweld beth sy'n digwydd. Fi'n meddwl bydd pawb yn dweud Shea, ond ar diwedd y dweud, dydd, ie, fe wedi si, Ameer sy'n penderfynu efe fe, dyd bos. I know, we'll see. Ie, dwi'n yn gwybod beth iawn i ddisgwyl. Dwi'n teimlo fel bob penod, dyna beth dwi'n lyfio am y sioe yma. Dwi'n teimlo fel dwi eisiau gweld y penod nesaf wan. I know. Mae'n just o hir i fath o drama, a dwi just genuinely ddim yn gwybod beth i'w expectio. Ond cyn i fi adael chi, un cwestiwn ola, pwy ydych chi'n meddwl sy'n mynd i ennill? Fel wedi si, Nel yw ffefryn fi ar y sioe. A wedyn ail, Brandon. Bys ni'n gallu mynd am peint da Brandon a Nel. So un o nhw, bys ni'n hapus os mae un o nhw'n ennill. Be am ti? Fi'n meddwl i fi Angharad. Mae efo, she got that, you know, the spirit, a mae'n teimlo fel mae wedi cymryd y sioe, she's made the most out of it, a mae'n neud mewn i popeth, so ie, fi eisiau gweld Angharad. So, obviously, mae'r penod yma di just i bod yn fel, dwi'n teimlo fel bod penod just yn mynd gwell ac yn mwy chaotic, a dyna pam dwi'n bloody lyfio'r sioe yma. So, dwi just eisiau diolch i chi gymaint am bod yma heddiw, dwi wedi rili mwynhau. Diolch yn fawr iawn. Ydych chi di enjoyo? Joio community wast. Joio fe, joio popeth, joio gweld bumholes, joio siarad am y sioe, love it. Ac i chi adre, mae gennau bach o newyddion. O wythnos nesaf, bydd Codi'r Bar bach yn wahanol. So mae gennym ni full on reunion housewife style. Mae gennym ni y reps, mae gennym ni Ameer, a mae gennym ni cynulleidfa byw. Dwi'n mor bloody excited i chi gweld o, a dwi'n mor excited i fod yn ei hostio. Bydd yna absolute juice yna. Felly, os ydych chi heb catch fyny eto, cofiwch mynd eich clic, iPlayer neu YouTube Hansh i gwylio gyd o'r raglen a joiniwch fi wrth nesaf. Mor excited. Tra, diolch!